Möödunud aastal tehti elektrirongidega enam sõite Tallinna Turba ja Paldiski suunal. Mõlemal ligi 1,2 miljonit reisi. Sõitjate arv näitab pidevat kasvu. Tänaseks on tipptundidel elektrirongid üle rahvastatud. Uut veeremit on hädasti juurde vaja. Leevendus peaks saabuma mõne aasta pärast. Tšehhi tootja Škoda Vagonkaga on Elron allkirjastanud uute elektrirongide tellimuse. Esimesed 6 rongi jõuavad Eestisse järgmisel aastal, mis hakkavad teenindama idasuunda. Sealt vabaneva veeremi saab suunata Keila Turba ja Paldiski suunale. Kes tulevadki Keila Paldiski reisipere suuna pealt, siis me saame nii-öelda väljumisi sinna juurde panna. Et kindlasti läheb siis nii-öelda nende jaoks graafik tihedamaks ja selle võrra sõit mugavamaks. Tšehhis valmistatavad rongid saavad olema 3-vagunilised. Pikemad ei mahuks depoosse hoolduseks ära. Need vagunid nüüd praegustega on võrreldes, praeguste Stahleri rongidega on pikemad. Niimoodi, et tegelikult reisekohti on rohkem. Ülerahvastatus Tallinna ümbruses sõltub kellaajast. Hommikul ja õhtupoolikul liigub rahvast enam. Üks lahendus võib teoks saada mõne kuu pärast. Praegu hakkab valmis saama siis Tallinn-Keila teise peade projekt. Et raudte isenest on valmis, seal veel nii-öelda signalisatsiooniseadmed ja liiklusjuhtimise süsteem on veel nii-öelda häälestamisel Eesti raute poolt. Et kui kõik tööd on lõpetatud, siis läbilaskevõime suureneb ja tegelikult meil on võimalik ka sinna natuke väljumis juurde panna. Et kes lääne suunas siis nii-öelda Tallinnasse või Tallinnast lääne suuna poole sõidavad, siis nende elu saame sellega tegelikult mugavamaks teha. Ja ilmselt on siis reisetel ka nii-öelda rohkem väljumisi, mille vahel valida. Keskkonnasõbraliku transporti osa kasvab. Tallinn plaanib tulevikus Kristiinesse ühisterminali rajamist. See võimaldaks linnatransporti ja elektrirauti omavahelist ühendamist. Siin peabki vaatama, mis on need realistlikud võimalused, et oleks teostatav just ka maa kasutamise vaates. Et loomulikult me eeskalt keskendume ka olemasoleva taristu võib-olla siis potentsiaali laiendamisele, aga kui me hakkame ka näiteks rongi peatust peroone liigutama, siis tulebki vaadata, et millised rongipeatused jäävad töösse, millised on lisavajadused. Ehk ka siin on mitmeid täiendavad ettepanekud lisapeatuste loomiseks. Mullu kasvas rongireisijate arv 2021. aastaga võrreldes rohkem kui miljoni võrra. Täna teenindatakse reisijaid 37 koosseisuga, lähiaastatel suureneb see 54.